Ansou kesempwal, Rahn Sarawi de sahsi en koul kimana, koul nempe 367 de Ngehn Luke, sahsi wahnpoaron Peres Petrus men. Ia, Rahn Sarawi. Wahnpoaron, komw kilang ansou kis, me kakairada pasehng ira wahnpoaron pwihn. Kamehlele pwe dahme sansal me en kasarawihla rahno me sang rehn sahsi wahnpoaron Peili Moses. Pwe ngehi kin pein pousehla, a mwowe, I men rehi me ngehi men wadekada pahn kak wiahki sahsi me koapworopwor. Sises mahsanih, Ngehi me pilahwan komour me kohdihdo sang nanleng. Ma mehmen pahn tungoale pilawa wet, e pahn momour kohkohlahte. Eri pilawa me I pahn kihda, ih udukei me I kihda pwe sampah en mourki. Ale oh tungoale weren Krais me en wia met oh katamanki. Kapw wet iei inou kapw me wiawihkihda rehn Kaun Sises Krais. Pahn pak en amwail pahn nimenseng, amwail en tamatamanki Kaun Sises Krais. En nimenseng koaros. Pwurehng en Kaun Sises Krais en pilipil komwi sapwellimomwi peneinei, de ka sapwellimomwi wasahn kousoan. Sahsi sapahl, se kin sahsi program. Sahsi en call kihmwene call number 8 de mwurin kepkihong sahsi kapkapen Sises. Samat me ketiket nanleng, mwaromwi en sarawi, mweimwi en pweida, kupwuromwi en mihmi sampah duwehte nanleng. Ketikihdohng rahnwet atail tungoal pwai kohla. Kapwasang kiht dipat, duwehte kiht me kin lapwahda koaros me kin kihdi pohn kiht. En dehr kahluwa kiht ni eh ketiket mwahu. Anahneki sang kiht ni mehn suwed kan. Mehlel mwehi, oh wiewia, oh wahu, oh kohla. Amen. Ansou kihmw, ansoun sawas ong Rose. 384.